Pemirsa Facebook, Facebook. Oke, pemirsa. Oke, pemirsa YouTube. Hari ini kita kedatangan apa ini? Kalau kurang jelas. Kedatangan paket dari Tokopedia. Anterin aja dari Tokopedia ya guys. Ini green screen. Oke, langsung bongkar aja. Kita langsung pasang aja ya teman-teman. Ini bahannya dari spunbon, kayak buat daleman tas gitu. Oke, jadi ini set. Nanti kita coba aplikasikan di video. Ya apa? Ini game maksudnya. Nah, ini kayak gini guys. Oke, langsung kita cobain ya. Gimana hasilnya? Bagus. Halo. Oke, ini salah satu contoh videonya aja ya kita buat. Di skin